Нуучча билиилээх айынньыта уонна чинчийээччитэ Эдуард Васильевич Толь быйыл төрөөбүтэ 165 сыла. Чөркөөхтөөҕү мемориальнай музейга кини компаһа бар. Бу экспонат туһунан биһиэхэ билигин билиһиннэриэҕэ музей экскурсовода Оксана Жерготова. Дьонон Толь компаһын туһунан Чөркөөхтөөҕү түмэллэ кэпсиир. Эдуард Васильевич Толь компаһа биһиги музейбытыгар бу көрдөрүүгэ турар. Кини буоллаҕына 1885 сыллаахтан бу Дьааҥынан, Лаптевтар муораларынан, Муустаах океанынан уонна итиннэ сытар Новосибирскай арыыларынан, үрдээх элбэх арыынан айаннаабыт киһи буолар эбит. Хомойуох иһин 1900 сыллаахха тэрийбит экспедициятын түмүгэр 1902 сыллаахха бу экспедициятыгар төрдүө буоланнар сураҕа суох сүппүттэр. Ол да буоллар, кинилэр үлэлэрэ бу Россия наукатын академиятыгар сэттэ томунан тахсыбыт эбит. Ону таһынан 254 географическай саҥа аат киирбит эбит картаҕа. Бу компаһы Эдуард Толь Дьааҥыга сылдьар кэмигэр булчут киһиэхэ Куонаан Томскай диэн дьүкээгир киһитигэр бэлэхтээбит эбит. Онтон салгыы бу компас Куонаан уолугар тиксибит. Онтон 1970 сыллаахха Эдэр коммунист хаһыат редакциятын үлэһитэ Сивцев Николай Афанасьевич бу Дьокуускайдааҕы Емельян Ярославскай аатынан кыраайы үөрэтэр музейга бэлэхтээбит. Ол эбэтэр бу экспозиция кэмигэр холобура биһиэхэ уларсыы бэрээдэгинэн бу музейга кэлэн турар. Ону сэргэ бу хара бу мас көстөр дии. Аха. Бу хара суруктаах, бу хараабыл яхта леера эбит сөп. Ол эбэтэр бу Эдуард Толь илдьэ сылдьыбыт хараабылын бары билэр оччолорго Анна Громова диэн Саха сиригэр аан бастакы урбаанньыт саха дьахтара дьахтара бу яхтаны ылан холобура баһылаан дьаһдьыбыт үлэлэтэ. Ол онтугата биһиэхэ холобура бу эмиэ Ярославскай музейга 1916 сыллаахха экспонат быһыытынан киирбит эбит музейга.